Les tengo una notición. Esta moto, esta o esta puede ser tuya. No va la madre que sí. Con el gran bono premio El Topping. Usted pensará que vale 20.000. Pues no. Pero si lo supiera, te lo juro que sí. Pero no sé. Tampoco 10.000. Sí, me imagino. Mucho menos 5.000. Tú, tranquilo. Este sí no lo voy a romper. Dale un poco de variedad también, ¿cierto? ¿Sabes por qué? Porque con 2.000 pesos adquieres tu gran bono premio. Sí, señor. Para que te ganes una de esas espectaculares motos. Y si por lo menos eres un motorizado, la mujer está a tu lado, siempre te acompañará. Este próximo 31 de enero con la Boyacá. Y sin serie. La idea es que cada uno de ustedes adquiera su bono ¿A todos? para que el premio quede en uno de mis seguidores. Eso sí. La moto la entrego full de combustible, tarjeta de propiedad y casco. Además, todos los ingredientes para que celebremos con un delicioso asado. Adquiere ya tu gran bono premio al 313-846-0102 por tan solo 2.000 pesos. Después no digas que no te avisamos. Topping, y si yo me llego a ganar la moto y no la quiero, ¿qué me da? Facilito, le regreso sus 2.000 pesos. No, señor.